Sorry. Sha, mbona usigaye ushushe. Ndakurusha. Ah, jewe ubu ndi mu nyishu mu mutwe. Eka. Ah, iwawe rero hamara udusha ntibihera. Ngezweho pe. Ha, papa na mama bazovuga ko barose soni. Cane. Asha. Nenyene mpa amakuru. Wa muchéri wawe vipi? Natanguye. Umuchéri. Eh, Vyanje bireke. Vyanje biracumbagira asha. Gute? Biracumbagira, ubu tukivugana cane. Umunsi urahera atananyandikiye. Ah, je nk'ico noca ndagiheba. None umuntu ananirwa no kuguha message, umva yoshobora kuguha n'igihumbi? Shana cacumbagiza, ndacacumbagiza, rinogira gute ko ntaramenya ingorane ihari hagati yacu, ndacacumbagiza nyine. Vumiri mugaje ntavyo noshobora. Kubera ubwo nyene. Oya, sinihangana, sinubatse. Oya. Ndacari kw'isoko. Sha wewe, we narakubari ewe. Ngiye vyamwira deni bigeze. Ukashari kaje nyene, deni ndamukunda we. Ndamukunda gusa mugara kenyi. Rero. Urumva sha, ndaguha inkuru. Umuramura uburebure, ubwiza, ububogara, umenga n'ikintu gikora muri OBR, nayo gaca nayo uravye akazaba nkuko nyene. Numbarire. Kari bayitangira ku gitanda. Nuko ameze. Eh, mugave murabona ko ari mwiza, ntaruzi ko muhira bamwemera. Mama yaramuzanye, mama arakobaguzwa we ngo muraberanye iki eh. Umukwe n'uyo. Umukwe n'uwo. Aha mugani ubwo ndiko ndakwibarisha. Amakuru mfise. Yeke. Amakuru mfise gusa, nashaka kumva ko muri kumwe na Deni. Deni. None sanze ngo muracari kumwe. Yego. Ko numvise ngo hariho ikizehe musigaye mukururana, nivyo? Ego ba muratanga amatangazo. Umva sha, ari yera none umukobwa ari kw'isoko, urakundwa na bagufi, ugakundwa na barebare, ugakundwa n'ibizehe, ugakundwa n'abakiri bato, byose usanga ari populaire. Urumva rero, wa muzehe aheruka gupfakara yamanyirukako ngo yarankunze, ngo ufise ngo agataye keza, ngo udushatsi twiza, ngo ashaka ngo antware nanje mugave arampa inoti. None ubu noba nkisaba mama ngo impa isutiye, ngo islip, kila kintu cyose, muga amahera arampa, muga kuzombona jewe ya pana uca wiyumvira ngo yoba ibintu hari ikindi kintu ikintu duhuriye. cihetse inyuma. Oya, nukuri wewe gusa arampa amahera, ashaka ngo zomujiko, muga nanje ndayahekenya, muga urukundo rwanje ruri kwa Deni, niko Deni akenyingire. Jasoni, numva wagumana na Deni rya Reka muhungu turi n'umwana kumwe. mwiza, kandi urabona niwe ari mu rugano rwawe, abazehe gasoni. Ryamuze hari n'amahera mugabo ngo ni sokuru, n'ukuri naje ntabona wo jako. Sivyo mvuga, abantu bazokuvuga. Reka nawe nzojako, nawe nzojako, jewe arampa amafaranga, mugabo urukundo rwanje ruri kwa Deni, niko no muhira bamwemera. Reka nigire nayo nshinga cyangwa sinogena nakuravye, urantere inkuru, urazi inkuru zako zidahera. None ugera ntaguherekeje, reka. Mbangu. Okay. Nakare wagenda urambwira n'ibindi. Ego chouchou be. Shagere nibaza yuko uno munsi dushobora kubonana, vraiment ndakukumbuye. Ah, kubera iki vraiment? Oh. Bagiye he none? Sawa basi, nta kundi. Ariko ndakeneye yuko ejo ntuzorare tutabonanye, kuko ndagukumbuye cyane. Kandi hariho n'amakuru nyene ndiko ndumva shaka kuba no kubaza vraiment, ko numva mengo mu mutima sintekanye. Sawa. Mu bibazo by'inguruzwa by'ishure ryo mw'isi habaho gusubiramwo, hari ivyo hompeshaje. Natwe nshuti zanje turi muri hompeshaje. Reka gusamara, ntuzohafunanirwa. Niwasamara ntaya n'amahirwe. Kurikirana nshuti ugifise ayo mahirwe, kuko gukurikirana nukwihana ivyaha, nukwama ingeso ziberanye n'umukristo. Ishure ry'Imana n'ibanga rikomeye. Ishure ry'Imana risaba ukwihangana. Shika. Karibu. Karibu pasoni. Karibu yiki? Karibu pasoni. Karibu. Yiki uraza amajambo nguma numva mu babanyi ngaho bambwira ivyerekeranye n'urya mukobwa wawe. Amajambo. Karibu basi, karibu hajya mu ntebe, karibu. Pasoni nta mutware wanje gute rero? Imeze gute? Ndakwakiriye winjiye, hari amajambo wumvise umwanya winjiye, imeze gute? Mbega mama Soni, yewe mama ndakubaza. Ujya mutama aheruka gupfakara hajya hepfo, umuntu we agomba kubera umukwe? Sa? Ko witangaza nk'utabizi. Mu bisanzwe papa Soni, reka tugenda bukebuke. Yego ndabona ko umenga Soni hariho ingendo zitagemeze neza, na jewe ndimo ndamwitegereza mu visage yiwe, ndabona ko ibintu vyayangaye. Gukora amatohoza, mvuga na Sonia tuvugane, je nzomwicarira. Sawa, ndaguha ikiringo kitarenze iminsi 3. Nzobe namenye umuco kandi n'ukuri. Oya, icara ngaha. Oya ntacyo, reka nicare ngaha. Gusa nihuta, hariho nyine akabazo kari kambakiye. Oh. Baze gene nari ndagukundiye. Wicaye hiyo, basha. Ibicuro vyoguma ari vyose. Gusa nihuta, hariho nyine akabazo kari kambakiye. Ariko rero nubwo wihuta, ira none woca ugenda. Ubwo ntuzi ko nari ndagukumbuye. Nageruje kumpa akanyishu ya bimwe twari twaravuganye rimwe. Gusa ndihuta, gusa nkeneye nyine amahera ukuntu. Erega amafaranga ico si ikibazo. None ivyanje byose ko ari ibyawe. Amafaranga yose mfise ari ayiwawe. Wumva wosimba n'umutima. Reka twinjire mu kiganiro. Karibu rero tuganire neza. Numvise ko wavuze yuko hari ivyo ukeneye, kandi nakubariye nti ibiri ngaha mu nzu byose ni ivy'iwawe. Murakoze. Ahama nyene nakubwiye ko nihuta nyene, narinje nari mfise akantu k'akabazo, nashaka nk'amahera 100,000, nico vyogakemura. Amahera mfise yose ni ay'iwawe, umva, nta ngorane. Rero icyo ushaka cose urakivuga. Hama burya erega iyo utari hafi yanje isaha imwe, womenga ni umwaka wose, kandi uri hafi yanje isaha ihinduka iminota 2. Numva umenga twari kugumana umwanya wose, kandi baza ko ariko bizogenda, bizoshika, kandi baza ko bitazoteba. Hama mbere urabona erega ndi kure yawe, reka negere mbe kugira ubwoba. Soni rero mpere je sinigituma ugira ubwoba. Harya rero iwanje ni mu mahoro, turya dusore nitwo gukwegera ingora. Ubona ko ufise agashatsi keza. Burya nihuta n'ukuri. Ndakubanza ureke ndakubwire basi, ege tubanze ndakubariye. Ubona ko Erega ufise mama agashatsi. yonkarira. Kandi ikindi naco, numva nari nkeneye amafaranga. Hariho umuntu ashaka, hariho nyene agakanzu. Ego, aha. Hariho agakanzu narose, gusa n'ubu menshi, 100,000 n'akarato biri kumwe. 100,000? Nashaka N'akarato nyene biri ya. Raje namberewe cane kabisa. None ga yemwe, akarato, agakanzu, 100,000, 100, 10, 20, 30, ivyo ni bito, ni bito. Ahubwo ndagomba kukwibutsa rero karya kanyishu rero nakubwiye ngo kurya karakenewe cane. Ntuhendwe na barya basore. Nakubwiye ngo ntubona ko ufise agashatsi keza? Harya bogufutanya ugiye iwabo bakakugira igikoropesho, ntugire umwidegemvyo. Ariko iwawe no kwidegemvya, ukavuga uko ushaka, tukaganira uko ushaka, atangorane. Abasore bazoguha umuti, ingaburo yabo amakofe n'imigere. Ariko iwanje si uko. Nico gituma rero nkubwira nti akanyishu kanyarutse n'ingoga. Uvuga ngo warakampaye, kandi akanyishu wampaye ntigahagije. Oya, bisaba Gusa n'imyiteguro. shaka akanyishu gatomoye neza, numva ko ibintu biriko biraja mu buryo. Hama ntugire ikibazo mpayo mahera, tuca tubivugana kugira nyene nze namaze kwitegura. Mbega ko wihutira amahera? Je numva amahera yihutira cane. Ahubwo mbere je muna na turiko turaganira naho nyene umenga ntihahagije. Yohoye. Oya, nawe ugomba kunyarutsa ibintu. Oya, ahubwo uriho mbega reka ndakwegere cane ahubwo. Aha rero muta nawe. Wenda ndimo ndakubwira ikibazo mfise kugira ugikemure. Ngende mbanze ndagikemure, nawe Nukuri. nzokemura ikindi. Ikibazo cawe jewe nemeye kugikemura. Oya, None oya, ntungire. ntubabare, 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 ntubabare. Ntangire. Ntubabare, ntubabare, ntubabare. Yo nanje noca mbabara kandi. Wowe nzoza nzozirako, nzoba uwiwawe, mugabo reka guca umfatiranya nawe. Aha nawe uba ugomba umpende, nawe urimo urambwira ngo abasore. Abasore nukuri n'ingorane vyose. Wari ukwiye kumpa n'akadizo. Ntiharagera, arindira hagere. Azogera ryari? Nkinaza. Ahubwo tuze kuganirira ngaha. Eh? Tuze kuganirira hariya mu cumba. Wewe nawe ndumva ntishaka kubaka, ushaka ivyo wonona gusa. Tugende kuganira mu cumba utantwaye. Hari ukuganira vyonyene gusa. Reka tube tuvyihoze. Je rero ndakubwiye yuko Ayo mahera yawe ndabona wayanyimye. Yo garuka, icari co ndakubwiye, icari ndakubwiye, amafaranga nakubwiye ko atari ikibazo. Amafaranga mfise ni gwawe, ivyo mfise ngaha byose ni gwawe. Erega burije, none mpangenda basi, nzoza umunsi umwe ari mu gitondo. Ari mu gitondo? Eh. Yo bwogenda utayajanye ntiwobabara gasha. Mpangendera nimba Sonia. wanyemereye. Wogenda tugaye amafaranga niryo bariba. Yampe none. Ngayayo warose, none ntimbona. Erega umbonye uba ubonye amahera, erega tuganira uba ubonye amahera. Erega je mvuga amahera, nivyo je mvuze amahera acakoroka, ni ukuri kose. Ubona ko biriko biraza, mwenyura kandi iriho, twenga kandi. Basi mbwira ko atayumva. Amafaranga ntayaguha nukuri. Ntiyampa. Ngomba tubanze tuganire, buramarira. Rero sinzi utundi munsi mu gitondo. Uwundi munsi, kandi no munsi hakenewe na uwo munsi uzora umunsi w'ico gihe nyene. Uwo munsi wo mu gitondo kizoba ari ico gitondo nyene, ariko uyu munsi naho ni uyu munsi nyene. None Gasoni, mu gihe nakwemereye ko amahera kuri je ata kibazo, ivyanje ari ivyawe, wumva umutima wose umva gute? Hmm? Mama sinamusezeye, rega iyo ngiye. Uriko uraja kumusezera, kandi noneho uriko uravuga yuko ugomba guca ubwenge. None wari kwiga gusezeranya kwawe kandi uza gusubira muhira. Ntubona ko ntebeje kandi wonyarukiriza kirya kibazo co kubana cishe ndakinyarutsa n'ukuri. Ariko muga nta kundi rero, reka nje kuyakurondere. Ndabira n'ukuri. Mbega aho bigenda gute ko ntagomba kuva hampande yawe, nza kuyarondera gute? Erega naho iyo ni iyindi ngorane. None sinababwiye ko nzoza? Rega nzoza, basi nzoza ari mu gitondo tuyage. Hama mu Ariko urumva kugira ngo mve hano naho nyene umenga ash sindabizi. Reka nibature mugani wa babana. Ndagusabye. Oya. Ndagusabye. Umviriza ndakubwira basi. Umviriza ndakubwira shiki. Umviriza ndakubwira. Banza. Nukuri. Kirere ntuzi. Oya, banza ureke. Nukuri. Ndaryohewe. Ndaryohewe muga nongeye mbabaye. Jewe nifuza kuzobaho mu buzima bwanje bwose nk'uyu munezero. Maze iminsi numva muri quartier. Turabona ko na hamwe iyo quartier yanyu, muga hirya ejo naje kuhatembera. Numva ca ahantu hari abamama baraho. Mbona ko barantunga urutoke, sivyo? Kubera ko barantunga urutoke, ca ndabwira umuhungu aratwaye kumwe ati: "Nyumviriza abantu ivyo bintu ko baravuga." Urazi amajambo bambwiye? Bwiza ukuri. Burya muzehe vy'ukuri numvise bavuga yuko ari we musigaye mukundana. Vyoba ari ivyo? Uca umbwira ikintu jewe woba waramburanye vy'ukuri nkakoza kuvugisha umuzehe nk'uyu. Chéri, chéri we nibiki? Chéri, umviriza nkubwire. None chéri, wabonye nagiye. None chéri, ntubona ko urya ari nka sokuru wanje? Je wabonye namugiyeko? We nawe uratanguye ibintu by'insaku. Basi pfa mumbwire ko wampebye, wari muransezera. Basi pfa mumbwire nanjye mfate iyindi ngingo. Pfa mumbwire, pana kwitwaza amarira, witwaza n'ivyitwazo je utafashe. Oya, pfa mumbwire. Umviriza ndakubwira. Je ntunyagirize Umviriza ivyo ndakubwira. utamfata. Umviriza ndakubwira. Hirya ejo naragutelefone, maze kugutelefona wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo muhira ngo abavyeyi soho bari, ngo hari ahantu bakubitiye. Umaze kumbwira nk'uko, amakuru narayatohoje iyo wari uri hose, sivyo? Mugabo iyo ndabikubajije wanka no kumbwira ukuri. Mugabo izomenyekana, kandi amarira y'umugabo urya atemba aja mu nda. Ahantu ubone meze nk'uku aha mu nda, ndazi yuko narize kandi ndababaye cyane, kandi uwo munsi wari umunsi wo kundyohera. Umviriza chéri, nkubwire. None je ndimo ndabikubwira. Umviriza nkubwire, imyaka dukundanye ni myinshi. Papa na mama barazi ko ari wowe mukwe bafise, kandi abantu basiba kurima ntibasiba kuvuga. Aha barimwo bararaba ingene twikundaniye, ingene tuba twimereye neza, baca bipfuza ikintu co dutandukanye nico kuvuga urya ni sokuru uwo bavuga. None nararenganye arampamagara, nibisigura ko je tuba dukundanye. Nk'ujya ubona twokundana gute vraiment? Afise abana banje. Shirako ndakubwira ikintu. Raba hejuru, sezeranira. Yuko utazompemukira nanjye ntazoguhemukira. Uravye hejuru utinya Imana yawe yo mwijuru, sivyo? Sezeranira. Je narahemukiye, sinifuza kandi gusubira guhemukira, kandi ndagukunda. Sezeranira utinya Imana. Waravye hejuru, mbega utarabaye rabaye, naje naravye hejuru. Utinya Imana yo mwijuru kutazompemukira. Sinzoguhemukira. None kuki urekura? Iki ni ikimenyetso kinyerekana ko uzompemukira. Subizako. Chérie, ntuzompemukira? Nakwemere ko ntazoguhemukira, ahubwo nimba ari wowe witeguriye kumpemukira. Urankunda, ntunkunda? Sawa, reka dutahe burije mugabo. Ariko chérie, shaka nanjye unsezeranire yuko guhera uno munsi utazosubira je kumbwira inkuru z'abazehe, inkuru z'abantu bo kugucama. Urazi ko ndagukunda, ukabuze ko ndagukunda wemera ko ndagukunda, ukabuze ko naho ntagukunda urafata inzira. Uragiye? Sawa, umusiba musanga. Umeze neza ko umeze neza, urasamaye. Aha kuri YouTube ubu hari ibintu bitatse. Asha, za YouTube z'iki gihe zirashushe. Umviriza rero, jewe nashaka tuvugane, ndafise ico tuvugana. Mama, rindira gato. Oya, ntabyo kurindira. Ndindire? Ndagufise ko uburenga nturindira. Shira iyo telefone hasi tuvugane. Shira iyo telefone ngaho mu kabati tuvugane. Ndasubira kuyikora ko turagiye kuvugana. Hama rero mbarira aya makuru canaje ndakubona. Ni gute ndimo ndumva wabaye icyamamare ngaha mu gisagara? Amakuru yerekeye imyitwarire yawe, Soni, ugeze ku ntambwe yaho ugenda guhagararana cyo kureshanya na kiya gitama mu gisagara. Baravuga mu gisagara, bavuze aho na papa wawe namuhaye karibu ryari iti karibu, ngira ngo mu mutwe yacanganye kubera wewe. Eske ujya muhungu, ujya musore mwahebanye? Mbarira. Erega mama, ujya muhungu ntawe nahevye, mugabo arakenye. Ni mwiza inyuma, mugabo arakenye, ntaco afise. Ico kumbwira naco ngo ujya mutama mwamumfatanye jewe, kandi aho usigaye wirirwa mu nsaku n'abandi bagore ngaho hanze, ugaca uza umbwira ngo ivy'abatama, ngo ivy'abatama. Umwese noneho azubaka ugwiwiwe, wewe wubatse urwawe, nanje nzubaka urwanje. Mugabo rero guca umbwira ngo ivy'urya mutama, ntawe nagiyeko, n'urya muhungu ntawe nagiyeko. Rero mureke kunyagiriza jewe ibintu mutamfatanye. Sa uvuze ngo ni umukene? Yehe, muraruzanye utaruta. Uvuze ngo n'umukene, nico gituma naryumvise. Mama, wumvise? Uratumara amaje na papa wawe hano mu gisagara. Uri umukobwa dufise ukuriye abandi, umutama ameze imvi, umutama ameze imvi. Twese na papa wawe, je na papa wawe twatwaranye dukuze kandi tungana. Nubana n'urya mutama. Ne namugiyeko nyamusore wiwawe, hariwo nahevye. Uwo musore wumva mwashimye, ntawe nahevye, nawe turi kumwe, nta na hamwe nagiye. None muca munyagiriza uwo mutama wamumbonanye, mama, nawe. Ijambo uvuze ngo indani arakenye risobanura iki? Risobanura iki? He, ntawe uhisha umwotsi inzira imwe irasha. Ah, arakenye, okay. None gabasha ikindi gisigaye ce, ndabona erega imyaka yamanutse, ubusembere butama. Ashi umusore w'umusonga. Ah, abantu bakomeye dore ngo ibiki n'ibiki, ngo ntibizoshoboka, bizogenda gute, barakaba abe jewe oya, ntibyakunze, bitagenze neza. Ubu imyaka yamanutse, naraye nisanzuye, 70 kugabura na kabiri, oya, byaba bikiri byinshi n'ubundi. 70 kugabura gatatu, ubuze 20 n'ingahe? Ya, chérie, chérie, chérie. Amasomero menshi. Karibu. Mahoro. Karibu gatebe koze. Yego cyane. Mbeho ko ribaye irya mbere mbona uri kuramesa, vyakugendeye gute? Hajya byashitse. Mukamayi na mama ubuza kurukoresha ari umukozi ko waraye yose umukwe mu boss. Ushatse kuvuga iki? Uriko urashaka kumpisha rero yuko utazi ko umukobwa wawe yari agiye ku mugabo. Sonia wo ngaha mu iwacu, ngaha mu rugo. Ubu nta yindi nkuru. Oya, reka. Ya, je singira mu nsako. Je nari numvise ngo yaragiye, nari nzi ko yagiye kwa wa muhungu bakundana. Eni. Eni. Sonia ari ngaha cyangwa yagiye? Oya, mama ntiyareye ngaha. Yari ngaha. Oya, mwijoro ninje niraranye nje nyene. Si hari. Ewe. Bishobora ko ari ibyo. Sinari nakubwiye, reka vyamenyekanye hose. Si hari kabisa. Uko nyene nti Ikibabaje rero ni kimwe. Nuko urya umugore w'urya mugabo yishwe n'umugera. Mugera. Ico nico nanje kiriko kirambabaza. Siju turahumiwe. Sico cari gitumye nca ngaho kubikubaza. Urakoze, nakwakiriye nabi nk'umunyarusaku shayo. Kandi rero aho ndagiye nariko ndihuta, nari nshaka kubikubwira kubera bimugenzi nyene. Urazi naco noguhisha. Ndagiye. Sigara uramesa. Ariko wihangane, Nari nzi ngo ni sha, isoko. wihangane n'ukuri. Gusa wihangane sha, wihangane. Turaryambaye mana muri iki gisagara cy'Abarundi. Mugera. Ntabwo nari mubi. Icago kibi. Bazatuma kigira kurya musore. Ukamana. Turaryambaye. We n'ibiki urizwa n'amaki? Kuko nakubwira. Ntako n'utazi kureba kuva kare babitangira niwumve. Kandi ngo agwaye umugera wa mutama w'imama Soni, banamukubarire neza. Ubimbarira gute? Inkuru zisanzwe ngana. Wese nakubwiye, ndakubwira uhanura, wayigeze uhanura. Oya rero Papa Soni, nakubyara ndabizi. Imbere. Papa Soni. Ntunyegere. Uraguye mw'ibara Papa Soni. Bigwemwo wenyene we n'umwana wawe. Agwaye umugera. Emwe ashaka. Papa Soni. Reka, reka. Yo Papa Soni, tugenze gute, tubigenze gute? Turambaye ibara mu gisagara. Urabimenyana n'uyo mukwe wawe. Oya Papa Soni. Yo Papa Soni.